Zaj dab neeg Khais thiab Choo daim kawg. Muaj ib hnub Khais tseem tab tom tuaj mus txiav taws rau puag pem teb na has, ua cas nws txawm tuaj pom Choo sawv rawv ntawm ib tog kev ntsia ntsoov tuaj rau nws, thiaj li ua rau Khais nws tau ntshai heev li, vim rau qhov hais tias ua cas Choo tseem los nrhiav tau nws thiab. Koj haj tseem tuaj mus dab tsi Khais? Koj nim khiav khiav kuv os, cas tsis khiav kom dim? Koj haj tseem khiav los nkaum ntawm koj xwb. Zaum no kuv nrhiav tau koj lawm, kuv yeej yuav coj koj mus kom tau xwb. Choo, vim li cas koj twb tuag koj lawm koj pheej los ua no rau kuv tas li ua tus dab tsi no? Tsis yog kuv ua rau koj, koj rov qab ua rau koj tus kheej xwb. Koj tsis hlub kuv tiag, koj los dag kuv ua dab tsi no? Zaum no kuv yuav coj koj nrog kuv mus kom tau xwb thiaj li tag. Kuv thov koj tsis txhob los ua li no rau kuv tas li thiab puas tau? Koj xav tau dab tsi kuv mam li muab rau koj. Thov koj txhob los hem hem kuv li no lawm os. Kuv tsis xav tau dab tsi los ntawm koj, kuv tsuas xav tau koj txoj sia los rau kuv lawm xwb. Yog ua li cas rau nws lawm ne? Yog muaj teeb meem dab tsi os txiv? Kuv los kuj tsis paub li thiab tiag. Kuv tseem tab tom xav hais tias yog ua li cas na has. Mus peb sim mus nug tub seb yog ua li cas es tub ho los ua li ntawd. Yog ua li cas rau koj na me tub? Ua cas es yuav los tib tug niag txog siav qhe li koj los xwb na? Koj twb mus txiav taws no ne, yog ua li cas tiag me tub, sim qhia rau peb soj. Txiv, twb yog puag ta kuv tab tom mus txiav taws na has, kuv rov qab ntsib kuv niag qub hluas nkauj uas tuag ntawd los hem kuv os. Nws tseem hais tias nws yuav los coj kuv mus kom tau xwb xwb li no. Xyov tes zaum no yuav ua li cas li lauj? Puas yuav muaj tiag mas me tub? Nruab hnub nruab nrig li no nim muaj dab los hem yus thiab os. Tiag tiag li hos txiv, zaum no ces ntshe kuv kawg tuag li lawm xwb os. Tsis txhob ntshai, tsis txhob ntshai me tub, txiv mam li mus hu lawv tuaj ua ib thaj neeb saib koj seb yog zoo li no tiag na. Txiv, neeb los twb niaj hnub ua lawm es lam yuav li no xwb os, tsis muaj dab tsi li os. Tej zaum niag dab tuag ntawd nws lam los li txhua zaus xwb os, tej zaum tsis muaj dab tsi os. Me nyab, kuv ua txiv xav mas ntshe peb rov qab ua ib thaj neeb saib me tub ntshe yuav zoo dua no. Vim rau qhov hais tias me tub twb rov qab mus pom li ntawd lawm ces haj tsis kawg rov qab ua dua xwb las. Kav liam os txiv, ua ib thaj neeb los tag nyiaj ntau ntau li ces cia ob peb hnub seb zoo li cas yuav ua los mam li ua. Me tub, nyab hais li ntawd es koj ua tub koj ho xav li cas xwb os? Txiv, yog nyab hais li ntawd ces kav liam cia ua yam li nyab hais os, tej zaum kuj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces txij li thaum Khais tus qub hluas nkauj uas yog Choo ntawd rov qab los nrhiav tau Khais, ces Khais tus poj niam cia li tsis xav hlub Khais hlo li lawm. Nyob rau yav hmo ntuj, Khais nws tau ntshai heev li. Nws tsuas lam qhau cev pw xwb, nws tuaj tsis tau ib tug dab ntub kiag li. Dab tsi nrov los nws hnov tag nrho li. Ces Khais tseem tab tom pw na has, ua cas Khais txawm hnov zoo nkaus li leej twg txawm los qhib qhib Khais lub qhov rooj ntag. Ces Khais tseem yuav tig mus ntsia na has. Khais, yuav cog txaij cog nyoog mus lawm ntag lauj. Koj twb npaj tau lawm los tseem tsis tau. Thov koj thiab, thov koj txhob los ua li no rau kuv thiab puas tau? Kuv tseem tsis tau xav tuag, kuv ntshai dhau heev li lawm. Kav tsij npaj nyob tos xwb los mas, li xiab no ces yuav mus lawm ntag lauj. Kuv yuav los coj koj mus lawm tiag tiag no. Koj txawm yuav hais li cas los kuv yeej tsis kam mus li os, vim rau qhov hais tias kuv tseem tsis tau xav tuag. Cia li los nrog kuv mus na. Pab kuv thiab, kuv tseem tsis tau xav tuag. Pab kuv thiab. Kuv niam kuv txiv, neb nyob qhov twg os? Pab kuv thiab, kuv tseem tsis tau xav tuag. Pab kuv thiab. Yog koj pheej ua cas na koj txiv? Koj niam, koj tsis pom niag dab tuag ntawd los nws twb nyob ntawd yuav coj kuv mus li lawm xwb os. Twb tsis pom dab tsi hlo li ne, koj qhov muag txaij xwb pob, thiab ntshe yog koj yog toog xwb. Koj niam, koj tsis pom li los nws twb nyob kiag ntawd xwb na. Hov, yog yog yog, koj ces vwm lawm xwb os, kav tsij pw os, lig lig lawm. Ces zoo nkaus li Choo yeej txhob txwm los ua rau Khais pom tib leeg nkaus xwb. Khais tsev neeg nrog rau Khais tus poj niam ces yeej tsis pom kiag li. Ces Khais tus poj niam tseem xav hais tias ntshe yog Khais vwm lawm xwb. Muaj qee hnub ces zoo nkaus li Khais yeej nrog leej twg sib ceg tas li xwb ntag. Yog lwm tus tuaj pom lub sij hawm thaum Khais tab tom zoo li no, ces yeej xav hais tias yog Khais vwm lawm xwb. Yog ua cas yuav vwm ua luaj li lawm os koj na? Yus nyob yus ib leeg xwb los yus pheej hais lus yus ib leeg xwb lauj. Vwm tag npaum li ko ces koj niag qub hluas nkauj twb niaj hmo los coj koj ces kav tsij nrog nws mus kiag xwb los mas. Nyob los hnyav lawm xwb os. Ua ib tug neeg nyob es zoo yam koj lawm xwb ces kav tsij tuag kiag mus, nyob los hnyav lawm xwb os, tsis zoo dab tsi los. Seb puas tshaib tshaib plab na, yog tshaib ces kav tsij noj mov, tso tau mov lawm os. Khais tus poj niam txawm tuaj muab Khais cem cem li ntawd, ces txawm ua rau Khais tu siab kawg nkaus li lawm thiab. Vim rau qhov hais tias Khais ntsia ces yeej pom Choo los tiag tiag li ntag, tab sis luag lwm tus ntsia ces yeej zoo nkaus li Ces txawm muaj ib hmo, Khais kuj rov qab npau suav pom Choo dua. Choo hais rau Khais tias Choo yuav coj Khais mus kom tau xwb xwb li. Khais, cog caij cog nyoog mus lawm ntag lauj, los wb mus. Choo, kuv twb hais rau koj lawm hais tias koj twb tuag lawm, koj mus koj xwb, kuv tsis nrog koj mus no ne. Vim li cas koj pheej los ua li no rau kuv tas li ua tus dab tsi os? Txawm li cas los kuv yeej yuav coj koj mus kom tau xwb thiaj li tag, vim rau qhov koj twb dag kuv lawm. Cov neeg siab phem li koj, kuv yeej yuav cab mus ua kuv qhev hauv dab teb xwb thiaj li tag. Choo, li cas los koj pheej yuav coj kuv mus kom tau xwb no ces, cia koj cia kuv mus nrog kuv poj niam nyob li ob peb hnub tso, kuv mam li nrog koj mus. Ua li los tau kawg, nco koj cov lus kom zoo zoo nawb. Peb hnub saum no xwb kuv yuav coj koj mus lawm. Ces txawm ua rau Khais tsim dheev los, Khais tseem ntsia ntsia Khais tus poj niam ces Khais tseem hais tias, Koj niam, koj niam cem cem kuv li os. Muaj ib hnub twg koj sawv los ces ntshe koj twb tsis pom kuv lawm os. Yog txog hnub ntawd ces ntshe koj yuav nco nco kuv thiab os. Yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no, saib xyuas koj tus kheej kom zoo zoo thiab nawb. Khais hais tag, ces Khais kuj rov qab tsaug zog rau lawm. Koj niam, yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no, koj puas nco kuv thiab? Koj cem cem kuv ntshe koj tsis lam nco kuv li kaj. Koj txiv, ua cas ob peb hnub no koj yuav hais ib txoj lus txawv na? Hais lus tsis yog lus tag li los koj na? Txhob ua vwm thiab los hais lus tsis yog lus tag li los. Ces Khais kuj txawm los nrog Khais poj niam nyob nyob nrog poj niam tham tham, vim rau qhov Khais yeej paub lawm hais tias ntshe Choo yeej yuav tsis tso Khais tseg tiag tiag li. Li cas los ntshe Khais yeej yuav tuag xwb xwb li. Niam txiv, ua cas ob peb hnub no Khais pheej hais tau ib co lus txawv txawv rau kuv tiag ne? Me nyab, es yog li es me tub hais li cas rau koj no? Nws pheej hais ib co lus tsis zoo mloog li na txiv. Nws pheej hais tias yog tsis muaj nws lawm kuv puas yuav nyob tau thiab kuv puas yuav nco nws li ub li no na. Ua, yog nws zoo li koj tiag no, cia kuv mam li mus hu hlob lawv tuaj ua ib thaj neeb saib me tub seb. Yog zoo li ntawd ces neb nyob es cia kuv mus hu hlob lawv nawb, seb hlob puas nyob tsev lawm thiab os. Koj tuaj los? Aws, kuv tuaj kawg os. Niam hlob, yog li es hlob puas nyob lawm os? Yog hlob nyob no, xav kom hlob mus ua ib thaj neeb saib kuv tus me tub na hos. Os, niam hlob los, twb yog hnub no nws tseem pais ua neeb tim lawv lub zos Av Qhuav lawm na. Ntshe yuav yog li ob peb hnub saum no mam li los txog. Ua, yog li es hlob tseem mus ua neeb rau tim lub zos Av Qhuav tid lawm thiab los? Yog li ces tsis ua li cas os, tos ob hnub hlob los tso mam li ua los kuj tau. Yog li kuv rov qab mus tsev lawm os niam hlob. Aws, mus koj ho tuaj. Koj txiv, tag kis no es koj mus hu hlob tuaj ua neeb es hlob puas nyob tsev los? Thiab hlob puas khoom tuaj ua neeb saib wb tus me tub os? Ua, koj niam, tag kis no kuv mus hu hlob tuaj ua neeb na has, ua li cas es kuv mus hlob twb mus ua neeb rau tom lawv lub zos Av Qhuav tod lawm os. Ntshe ob peb hnub diam hlob mam li los no lauj. Yog li ntawd es koj tsis paub leej twg txawj ua neeb li lawm os? Neeg ua neeb mas yeej muaj coob muaj ntau, tiam sis tsuas yog hlob ib leeg xwb kuv thiaj li ntseeg hais tias hlob thiaj li pab tau no na. Yog li ntawd ces cia ob peb hnub hlob los es mam li ua los kuj tau mas. Kawg li ntawd lawm xwb tiag. Hmo no ces tsuas yog hmo kawg rau Khais lawm xwb. Khais tus kheej los nws yeej paub zoo lawm, thiaj li ua rau nws nyuaj siab kawg nkaus li. Tiam sis nws kuj ib ke xav hais tias kav liam ces nws ua ib siab nrog Choo mus, vim tam sim no Maiv Yaj uas yog Khais tus poj niam twb tsis hlub nws li lawm. Khais nyob nyob xav xav txog ib tag hmo, xav li cas los Hmo no nws ib yog hmo kawg rau Khais lawm xwb. Khais xav xav txaus, ces nws txawm ua ib siab los nce pw lawm. Khais, los wb mus. Aw, ua li os. Thaum kawg no, Khais kuj ua ib siab nrog Maiv Yaj mus lawm. Zaj dab neeg ntawm no nws muaj tseeb kawg nkaus li, uas yog tau tshwm sim nyob rau lub teb chaws Nplog, ntshe twb tau li ntau xyoo ntau tiam dhau los lawm. Yog li ntawd zaj dab neeg ntawm no kuv muab ua los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv mus rau lawm yav tom ntej thiab. Ua tsaug ntau.